kita bagi-bagi begini. Oke, kita mulai di 169 tema. Oke, tema saya ambil. Yang seterusnya saya akan suruh kamu ikut giliran. Tidak belajar nih, dia tiada istilah sudah kemarin, dia sentiasa berterusan. Oke, saya mulakan dengan tema ini, bolehkah? Oke, tema dia kamu boleh tengok di buku. Tidak payah menulis, kita bincang saja. Perjuangan dalam membebaskan tanah air daripada belenggu penjajahan. Oke, siapakah yang menjajah British. tanah Melayu pada masa itu? British kan? Datu Bahaman dan orangnya telah menyusun strategi dan serangan melawan Inggris yang mula bertapak di daerah mereka, yaitu daerah Sementan. Mereka terpaksa melalui berbagai cabaran dan halangan hingga ke peringkat menggadai nyawa. Oke, dia punya tema perjuangan dalam membebaskan tanah air daripada belenggu penjajahan. Itu tema. Dia punya huraian itu. Itulah tuh. Datu Bahaman dan orang-orangnya telah menyusun. Nah, itu dia punya huraian. Nah. Kalau soalan nanti keluar, apakah tema Nobel darah titik di Sementan? Jadi jawaban dia ialah, terus kamu tulis perjuangan dalam membebaskan tanah air daripada belenggu penjajahan. Buat huraian sedikit. Di mana Datu Bahaman bersama orangnya telah menyusun strategi serangan melawan Inggris yang berkisar di daerah Sementan. Oke, ini Sementan ini di negeri apa? Semantan. Laila tahu nih di negeri apa? Sementan ini memang satu nama tempat. Di negeri apa nih? Hah? Di mana Datu Bahaman tinggal? Pahang. Ini berkisar di negeri Pahang. Nah, Sementan. Oke, sementara persoalan ini di depan. Kalau tolong baca saya nanti penerangan dia saya boleh kasih terang sedikit. Oke, kita bincang tema selesai, sekarang persoalan. Apa persoalan yang pertama yang dibaca? Kegigihan. Baca saja, Pak. Kegigihan. Ke surat 169. Kamu tolong baca, saya kasih terang. Nah, baca. Kegigihan. Baca lah, Pak. Menjaga tentunya Yahud dan anak-anaknya coba sentiasa berlatih silat rahmat dan anak-anaknya berlatih menggunakan bambu runcing. Bambu runcing itu apa? Bambu yang besar kah bambu yang kecil? Kecil, yang sumbili, campur batang penyapu saja. Itu kalau orang kebal dia boleh tembus. Orang dulu di orang ada ilmu kebal. Tetap dengan perang tidak apa-apa. Tapi kalau kena bambu runcing tetap tembus. Itu rahasia dia. Oke. Terusnya, yang lain tuh tinggal jadi buku masing-masing. Ini yang kedua. Semangat kerjasama dalam perjuangan, tentunya Datuk Bahaman menyebut kerjasama yang padu daripada orang-orangnya seperti Datuk Panglima Raja Iman Kurang Aklong Lepas Waktudah Ismail Tuk Selampit. Beliau dibantu juga oleh anak-anak tidak seperti Jadi Rahman, Samad, Awang, Muhammad Mat, Lela, Lajis, dan Rahmat. Jadi ada dua sudah, kegigihan, semangat kerjasama. Kalau ada soalan keluar gini, berikan persoalan Nobel darah titik di Sementan. Oke, persoalan pertama tulis kegigihan anak-anak dalam mempelajari kemahiran untuk menentang penjajah. Kegigihan itu kata kunci. Buat sedikit huraian. Apa contoh dia? Jahid dan kawan-kawannya berlatih silat. Mereka gigih belajar. Kedua, semangat kerjasama dalam perjuangan. Bagi juga contoh. Siapa di sana? Datu Bahaman, dia punya ketua. Hurai dia.
Yang ketiga ini pasal itu pasalin ah. Bago ba polo? Ba bantu kalau boleh bantu. Lela boleh bantu deh, rawat. Ini salin ada polo sudah. Oke, yang ketiga kepentingan kepemimpinan dalam mana-mana perjuangan. Pemimpin itu sangat penting ah. Kalau di kampung siapa pemimpin utama? Tua kampung. Ya, kalau perlukan bantuan, Laila beli bang, kalau bagi rawatannya. Yang sehat-sehat tuh, sementara yang sehat tuh kita teruskan perjuangan. Nah, ini yang keempat. Sumbangan dan peranan kaum wanita, penting. Kemudian kata kunci bagi yang kelima. Oke, Nizam, apa maksud belot nih? Dalam kata biasa. Nah, hianat. Sepatutnya dua orang pemuda Melayu itu sepatutnya dia membantu sesama orang Melayu kan. Ini dia mau tolong pula orang Inggris. Sepatutnya si Laila dia bantu orang dusun. Ini dia bantu orang-orang yang bukan sebangsa dengan dia untuk. Nah, itu contoh belot lah. Kalau si Laila ini contoh lah, macam Laila dia punya suami si Hindi. Tapi selalu dia berhubung sama si Rebaldin. Itu dipanggil apa? Belot. B. Durjana. C. Curang. D. Penyayang. Si curang. Tapi Laila bukan begitu, dia bagus. Itu saya agak sakit tuh. Masih lagi sakit Salina? Di mana sini? Apa yang oke. Apa macam mau bantu dia? Belum duduk, tidak obat itu cipu. Hah? Duduk, tidak obat. Tidak obat? Aku nadugal kan? Dibeli dia makanan. Sudah makan tadi. Tidak mau. Dugal boleh tutup dengan makanan kan? Sakit kemarin tuh cipu. Itulah bah. Memanglah sakit itulah kita. Lagi ke makan cipu makin sakit. Tidak kalau campur lada. Mama dai. Oke dulu Kendo. Oke ya. Belot lepas itu penggunaan ugutan untuk melemahkan orang Melayu. Apa contoh ugutan? Mengugut sultan di Buang Negeri, di Lautan Hindi, jika menyokong Datu Bahaman. Inilah cara orang Inggris yang tidak bagus ah. Dia mengugut. Mengugut tahu? Jaga kau malah kalau kau limpas di kampung saya. Kau tidak kelimpas di kampung saya. Jangan kau kacau selera. Nah, itu pun ugutan lah kan. Jadi kalau dari segi undang-undangan Arzaki mengugutnya adalah satu jenayah. Kalau kita buat laporan polis, kamu boleh ditangkap. Jangan mengugut, jangan begitu. Itu adalah satu kesalahan sebenarnya. Penggunaan fitnah, ini lagi besar kesalahannya. Macam mana ini fitnahnya? Dia nampak si Tuna, kalau lupa sudah.
Bolivia. Begini, si ketua kampung si Ajma. Akmal, tiba-tiba si Rebaldin dia datang jumpa si ketua kampung, kamu tahu apa? Si itu sebenarnya itu ketua kelas, Sasroy. orang si Sazrul sama si Veronica, kami nampak orang dua-dua di sama tepi sungai. Jadi terus ketua kampung pun buka buku. Oh, orang yang didapati berdua-dua ini karena segi satu setengah kerbau. Jadi diorang pun kenal lah, tapi sebenarnya diorang tiada buat. Ribaldin yang buat itu cerita itu maksudnya dia telah memfitnah Dapat timbul fitnah. dan itu sangat besar dosa kesalahan dia. Taktik pecah dan perintah dalam usaha untuk menjajah orang. Orang Melayu contohnya pihak Inggris menggunakan askar sultan untuk berperang dengan prajurit Datu Bahaman. Taktik ini telah berjaya dan akhirnya Datu Bahaman telah berundur meninggalkan Sementan. Nah, inilah cara orang Inggris, pecah dan perintah. Dia ambil orang, dihasut sesama bangsa untuk melawan sesama bangsa. Jadi sungguh jahat penjajah pada masa itu. Mereka datang, oke. Kalau mengikut sejarah, apakah yang mula-mula datang di negara kita? Jepang, Jepun. Arab, Apa yang menjajah? Jepun. Jepun dulu kah Inggris dulu? orang Inggris, orang Inggris, Oke. Yang datang ialah Jepun. Jepun lepas tuh 3 tahun, lebih kurang berapa tahun tuh? 2 tahun lebih Jepun memerintah kita punya negara ini kan, kita punya negeri ini. Dia kuasai semua kawasan di tempat kita nih. Dan pada masa itu Jepun dan Amerika Inggris sedang berperang di negara diorang. Dan satu masa Inggris telah bom itu kota Jepun, apa nama itu? Hiroshima. Dan hancur dia punya kota. Dan akhirnya Jepun angkat bendera putih. Serindo dia bilang, dia takut sama Inggris. Lalu Jepun pun larilah balik. Ya keluar daripada negara kita. Dan British lagi balik menjajah. Tapi rupanya sama juga. British pun begitu juga. Dia masih lagi menggunakan orang-orang kita untuk kepentingan dia. Kepentingan mereka. Macam mana negara kita boleh merdeka? Dari segi apa? perjanjian, Akhirnya semakin lama orang-orang Malaysia ramai yang sudah terpelajar. Dan mereka lah yang telah, orang-orang terpelajar itulah yang telah menuntut kemerdekaan dengan British. Nah, biasalah orang-orang pintar sudah kan. Jadi British pun ikutlah, ikut saja. Oke lah, saya kasih merdeka lah kan. Dan British pun baliklah ke negara mereka. Dan merdekalah Malaysia sehingga sekarang. Siapakah orang yang kuat menuntut kemerdekaan pada masa itu? cari, Malaysia siapa? Tunku Abdul Rahman. Itu Perdana Menteri yang pertama. Kedua siapa Perdana Menteri? Bukan Razak. Tun Abdul Razak. Bapak Batu Najib. Lepas itu baru Tun Husin On. Lepas itu siapa lagi? Dr. Mahathir. Lepas itu tidak Ahmad Badawi. Kan? Ahmad Badawi. Lepas itu baru Najib. Yang ke-6. Lepas itu siapa yang tukar Dr. Najib? Mahathir lagi. Lepas itu siapa Perdana Menteri yang terbaru? Muhyiddin Yassin yang sekarang. Yang ke-8, ke-9 siapa nanti? Belum tahu. Ribaldin. Belum tahu lagi lah kan? Siapa?
Jadi selesai tentang persoalannya. Oke, berkaitan dengan watak dan perwatakan ini. Watak ini maksudnya Si taring. watak nih yang orang yang terlibat, pelaku dia. Perwatakan ialah Anu. sikap kepada watak. Sebagai contoh, watak Datu Bahaman. Perwatakan dia seorang yang berani. Watak Ribaldin. Perwatakan Ribaldin Osigor. Itu contohnya. Lagi? Insul. Handsome tuh boleh gak tuh? Awas. Kuat makan. Nah, itu watak, perwatakan lah tuh. Oke, watak utama di sini ialah Datuk Bahaman. Ada banyak dia punya perwatakannya. Dilantik menjadi orang besar negeri dengan gelaran orang kaya Sementan. Kemudian pemimpin yang dihormati. Ini nanti kamu baca. Sangat menyayangi pengikutnya. Kemudian sayang akan Sultan. Dia setia dengan Sultan. Jujur dalam berjuang. Orang yang berani. Seorang yang sangat berlapang dada. Maksudnya, walaupun Sultan telah bersikap mengingkir janji, namun Datu Bahaman dia tidak berdendam. Kemudian setia kepada Sultan. Kemahiran dalam ilmu pukau. Wah, apa ini ilmu pukau nih? Masih hayang sih. Macam mana? Orang dulu-dulu banyak ilmu nih. Macam mana nih ilmu pukau nih, Ribaldin? Pukau lah. Sugai. Kasih tidur orang. Contohnya kalau saya ada ilmu pukau kan, saya baca-baca semua tertidur, kecuali si Laila tidak tertidur. Jangan. Baru saya culik si Laila. Bangun-bangun, saya rezeki, tiada sudah si Laila. Kalau tidak sadar, saya sudah masuk. Jadi apakah ilmu yang saya guna? Itulah ilmu hitam. Itu ilmu hitam kah apa itu? Laila. Pink. Sihir. Dibenarkan dalam agama ataupun macam mana? Tidak. Dibenarkan dalam padang. Tapi dalam ilmu nih yang saya tahu ada dua jenis. Ada juga ilmu untuk orang Muslim. Kalau dalam persilatan gerak kilat, ya kalau peringkat yang batin tinggi ada ilmu tuh. Jadi ada dua jenis ilmu. Ada ilmu yang dibenarkan dan ada yang tidak. Kalau yang pergi sagit-sagit itu tidak boleh. Nah, ke tengah malam bulan mengembang dia datang sana kuburan minta kekuatan, itu tidak boleh. Nah, itu kalau regen gaya yang bagi itu ilmu, itu tidak boleh, tidak dibenarkan dalam agama. Watak yang kedua zahid atau aku. Budakkah orang tua nih zahid nih? Budak. Remaja. Remaja. Kemudian antara perwatakan dia ialah pembantu penting. Zahid merupakan antara tenaga penggerak. Apa ini? Seorang yang apa dia nih? Berjiwa berjuang. Nah, remaja, dia remaja tapi dia sudah berani. Yang seterusnya ialah awang. Awang siapa? Aman. Bukan awang kenit. Ini orang tua orang Muda. Muda. Budak. Masih remaja. Awang Muhammad anak bungsu, masih muda lah. Kemudian Rahman, kawan Zahid. Lajis siapa? Orang tua atau orang muda? Orang tua. Muda. Sudah tua, dia seorang guru silat. Dia melatih anak-anak muda untuk bermain senjata. Kemudian selepas Lajis, Samad. Lepas itu Mat Kilau. Mat Kilau pernah ada dalam sejarah kan? Dia pun orang berilmu nih. Dia ada ilmu batin, ilmu silat dan itulah ilmu-ilmu. Ada ilmu pukau juga.
Makilau pejuang yang gigih menentang Inggris. Nah, orang yang berani. Kemudian Matlela, anak Datu Bahaman. Orang yang berani juga. Datu Panglima Raja. Siapa dia? Pembantu penting Datuk susah. Bahaman. Oke, siapa di sini yang boleh terangkan apa maksud plot? Apa itu plot? Pulut kah pulut? Plot. Oke, antara perkara penting yang perlu kita bincang dalam Komsas ialah plot. Plot ada berapa jenis? Satu kita panggil sebagai binaan dan teknik plot. Teknik plot, binaan plot, teknik plot. Ya tidak sama. Sudah dorang kan? Dorang bilang untuk pulang sih. Oke, kalau binaan plot nih dia ikut kronologi. Nah, dengan perkataan coba sebut kronologi. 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 Ini maksudnya cerita ikut urutan, misal. Zaki. Siapa nama ketua kelas itu? Sasroy. Hah? Apa? Oke, kronologi apa saya cakap tadi itu yang belakang sana, bisa? Amal, apa itu kronologi? Ikut peristiwa, ikut urutan. Kalau tidak kronologi dia tidak ikut urutan. Dia ada, kalau kronologi dia bermula dengan permulaan cerita lah. Permulaan cerita, Laila masih budak-budak. Lepas itu perkembangan cerita. Perkembangan permulaan, contoh dia Laila dan Akmal masih kanak-kanak. Perkembangan Laila dan Akmal meningkat dewasa. Kemudian klimaks dia Remaja. Laila dan Akmal berkahwin. Berkawan. Ayo berkawan ya Pak. Klimaks dia berkahwin. Kemudian pelarian dia. Pelarian ini yang cerita terakhir. Laila dan Akmal Meninggal dunia. meninggal dunia. Betul tuh Rivaldi, memang itu yang saya mau cakap. Jadi selesailah cerita tentang Laila dan Akmal. Hah? Ada ramai anak dorang nih. Mereka Hendy Juga baik. anak dorang 14 orang anak dorang. 14 orang anak kamu. Iya, iya. Macam si Jupiter punya Nini seramai 14 orang adik-beradik. Kan? Termasuk itu saya punya mertua. Jadi si Jupiter kira apa sudah itu? Kalau bapak si Jupiter sepunya kita dan kira, nah ini anak buah saudara. Banyak badi orang tuh, 14 orang. 14. Yang lelaki lagi semua, di orang Suradil, di orang Sengson. Lama itu di orang. Apa cigu? Anak apa cigu? Anak punya sebelah ini lagi. Di orang si Ikol. 14 orang. Oke, selesai tentang itu. Oke, kalau teknik plot, apa yang pertama? Teknik dialog. Dalam cerita ini dia ada menggunakan dialog. Dialog itu macam mana? Bercakap-cakapan. Kemudian ada juga monolog. Monolog nih
Ada dua, luaran dan dalaman. Luaran ini menolong nih yang dalam hati saya bercakap. Kalau menolong kamu seorang diri, tapi macam-macam kamu terpikir. Pernahkah begitu? Kalau saya pergi di hutan sana, mungkin saya jumpa Mas. harta karun. Pas itu kamu pun pergi. Tapi tiada kedengaran suara kan? Saya pergi, apa yang berkata tuh? Hati kamu. Dan itu dipanggil melulup dalaman. Kalau melulup luaran apa contoh? Baca. Rezeki dengan si Jubitia kan? Sika. Rezeki lah. Air baldin lah bang bagus. Yang sesuai sama Jubitia. Buset. Suatu hari dua orang sahabat telah buat janji untuk bertemu di satu tempat. Jadi tentu sekali lelaki yang mau menunggu kan. Dia bilang ke perempuan, jam 6 petang tunggu saya di Bastu. Oke, dia bilang Sri Baldin. Pukul berapa Sri Baldin datang? Pukul 5:30 dia sudah sana. Oh, janji jam apa? Jam 6. Segini Sri Baldin. Pada batu. Oh. Menghayal. Pas tuh jam 6, jam 5:58 makin gembira dia. Kenapa dia gembira? Udah lama sudah. Udah lama lagi dapat bertemu dengan kawan dia. Jadi pukul 6. Dia satu orang. Pukul 6 sebelumnya. Nah, pukul sebelumnya. Pukul 6:30. Mana sudah jubit ya? Keluar sudah suara di mulut dia. Pernahkah orang bercakap satu orang? Pas itu, kau tujuh. Dia tidak mau datang lah. Udah dia giling kepala tapi ada kedengaran suara sedikit kan? Itu maksudnya Ribaldin sedang bermonolog luaran. Lepas itu apa Ribaldin buat? Jalan sejalah. Kebetulan di satu tempat tuh kan ada keramaian berkawin. Itu di atas. Dia pun jangan sedih kan. Kenapa dia sedih? Tidak dapat berapa. Ya, janji tidak tepat, Pak. Ya pergilah hibur-hibur hati di namanya. Terkejut dia. Kenapa terkejut? Dia nampak sih juga dia pusing-pusing menarik jambul. Nah. Mana Pak Baldin? Mana lagi dia ingat? Yang pasangan dia itu pun lelaki juga. Pusing-pusing menarik. Apa si Baldin buat? Dia cari jembatan, dia kasih tucok dan tamatlah riwayat Baldin. Itulah sebuah cerita tuh Kenapa Sri Baldin kasih tucok dia punya kepala? Butak akan ke pokok. Butak. Jam 12 sudah. Ada lagi ya teknik impas kembali. Kembali kembali. Kita pun mau balik lagi. Pun termin. Oke, kalau impas kembali dalam buku penulisan mobil ini kan ada teknik impas kembali. Bila kamu mau nulis, kamu ingat kembali yang sudah lalu. Itu dipanggil impas kembali. Terkenang kisah 2 hari yang lalu. Itu maksudnya impas kembali. Kalau si apa? Sebenarnya nanti. Kalau si Fidayo dia akan berpikir begini. Oh, besok siapa mana? Itu imbas apa nama dia? Imbas kembali. Imbas kembali itu dipanggil imbas muka. Banyak istilah nih kalau dalam sastra. Imbas muka. Kemudian ada lagi satu teknik yang digunakan adalah suspense. Suspense nih kalau dalam cerita-cerita film Hindustan si Veronica mau jatuh sudah pak. Dia masuk di bawah. Jadi
orang punya pemikiran kan, mati lah berita. Tiba-tiba tuh itu Starling sambut. Masih sih pagi. Sandy itu. Ya sambut ini. Selamat sudah menikah. Ini. Oke. Apa kesan kepada penonton? Gembira atau sehati? Sehati. Mula-mula dia sehati kan mati lah itu Starling mati lah. Ada sakit dan Tapi tiba-tiba karena sambut hidup gembira. Pernahkah kamu tengok macam film kata yang lain? Kamu pun macam slow mo. kalau sedih macam terikut macam sedih. Pernah? Ataupun kamu pun terikut gembira. Tapi biasanya kalau itu Starling mati, kamu sedih ataupun tidak puas hati dengan tidak puas hati. Itulah penggunaan teknik suspense. Nah, macam lakonan-lakonan yang kamu buat beberapa bulan lalu itu adanya, ada kronologi, ada permulaan. Ini ada saya tengok, klimaks ada, varian ada. Tapi teknik dialog banyak kamu guna, monolog tiada, luaran tiada saya nampak, ini pun tiada, suspense pun ada. Tapi sebuah lakonan ataupun cerita yang baik adalah mesti ada unsur-unsur begini. Jadi nanti Laila buat lakonan selipkan itu suspense. Selain suspense kejutan. Kejutan ini pun samalah dengan suspense. Tiba-tiba bersanding sudah kan? Begini muka si dresi. Dia sedih, sejarah apa? Terus dia terpaksa bersanding sama yang dia tidak suka. Sudah lama pasal badan buruk muka dia macam itu kasih Macam karang. jadi oke dia sedih dia tidak suka orang kalau bersanding gembira kan berseri-seri ini dia macam menangis tiba-tiba muncul sini jam apa dia buat sedang sebuat yang gembira dan terus dia berlari pegang tangan sini jam pun bawa lari lah kayak kantor pak itu gergasi apa dia buat gergasi pun sedih ya kasih antuk-antuk kepala dia mati lah dia boleh buat begitu lama lagi gak balik jam berapa sudah 5.20. Ada lagi dari saya. orang jam apa begitu ya 5 menit sudah juga kata kan? 5 menit ya oke kita sambung sedikit ini yang penting lah apa lagi ya teknik suspense kejutan kita masuk yang bagian latar Pakai kasus tinggi ya. Oh, udah makanya dia tahu. Tuh, ada berani juga tuh masih bisa. Ada kecil yang pindah boleh juga bawa lakonan itu suspense itu yang tiba-tiba Nizar datang tuh starring lah batuan tiba-tiba dia datang itu maksudnya suspense lah tuh Simulari. lakonan macam banyak suspense dia itulah banyak orang suka. Oke, kalau latar ada berapa jenis latar? Ya. Yang pertama di sana? Latar tempat, latar belakang, latar masa, latar masyarakat, latar masyarakat. Senang saya lihat, ada 3 latar ya. Oke, kalau latar tempat, kalau merujuk kepada novel ini, dia berlaku pada zaman penjajahan. Ini pasti bukan. Bukan, ini itu masa. Dia sementan paham. Itu dia punya latar tempat yang utama. Kalau lakonan kemarin itu hari itu latar tempatnya di kelas 2 lepas ada juga latar tempat kamu di tempat Solo. Nah, itu contoh latar tempat. Kemudian masa kalau novel ini zaman penjajahan British. Zaman penjajahan enggak? Kalau latar masa lakonan kamu dulu tahun 2020. Awal tahun 2020. Oke, latar masyarakat kalau novelnya Masyarakat kamu. masyarakat orang Melayu.
dan masyarakat kampung lah. Kalau yang lakukan kamu dulu, apa latar masyarakat ya? Pelajar, itulah masyarakat, pelajar sekolah. Simpel saja lah kalau berkaitan dengan latar. Kalau di sini ada di sini latar masa, kamu kan bacaan ya, latar masyarakat, latar tempat. Oke, satu lagi benda yang perlu dikaji ialah berkaitan dengan gaya bahasa. Hari itu sudah kita belajar tuh. Apa gaya bahasa yang pertama? Mari kita bincang-bincang sedikit. Nah, ini penting. Bagus nih gaya bahasa nih. Yang pertama ialah diksi. Bahasa Diksi istana. maksudnya ialah pemilihan kata-kata yang sesuai diksi. Sama kah diksi dengan teksi? Tidak. Dengan dersi? Tidak. Oke, diksi adalah penggunaan kata-kata yang sesuai. Kalau pelakon dia orang-orang istana, gunalah bahasa orang-orang istana. Beta perintahkan. Dilmapati. Kalau macam orang Sabah, gunalah jangan kau begitu bah. Nah itu orang Sabah. Lepas tuh selain diksi apa lagi? Bahasa Apa lagi di sana? Boleh rujuk di buku tuh. bahasa istana Cigu. Ada penggunaan bahasa istana kan? Tapi itu kita kepada gaya bahasa. Ayat Cigu, ayat. Oke, ayat itu ayat kebiasa saja. Kalau ayat ini ada dua jenis. Ada ayat ringkas, ada juga ayat panjang. Ada ayat mazmur, ada ayat mazmur campuran, ayat tulis. Jadi yang di sini apa? Ada personifikasi. Gak ada. Sinkop, personifikasi, peribahasa. Coba kita senaraikan dulu. Personifikasi. Personifikasi, diksi, sinkop, Peribahasa. perlambangan. Ini gaya bahasa. Peribahasa. Lagi? Repetisi kan dersi. Repi. Apa lagi gaya bahasa? Metafora ada nggak? Bahasa ada. Tidak diguna. Personifikasi. Sudah. Personifikasi. Sudah Cigu. Mana? Tidak. Oh, sudah. Oke. Ganti dengan apa ini? Bahasa istana. Bahasa Arab. Itu bahasa pinjaman. Yang maksudnya sekarang nih yang unsur-unsur apa gaya bahasa apa semua ada. Itu saja. Tidak metafora. Bahasa pening kepala. Sengkok ada apa? Ada. Oke, kalau personifikasi apa tuh? Perorangan kan? Burung-burung bersiul. Nah, memberikan sikap manusia kepada hewan ataupun tumbuhan. Hari itu sebagai contoh, daun nyor melambai-lambai. Melambai-lambai ini sebenarnya manusia buat kan? Tapi dia kalau apapun dia boleh melambai dalam apa? Ya bahasa personifikasi. Burung-burung riang bernyanyi. Menyanyi ke burung tuh? Iya, Cigu. Bukan, dia berbunyi sudah. Berkicau. Kalau dalam bahasa biasa berkicauan. Kalau dalam personifikasi menyanyi. Ya, menyanyi itu orang coba boleh menyanyi, anjing tidak boleh, kucing tidak boleh. Tapi dalam personifikasi boleh. Sinkop apa? Sinkop? Apa yang ringkasan tuh? Jubitia jadi tia, Salina jadi sal. Itu apa tuh?
Cukup kan? Perlambangan. Tiba-tiba si Ribaldin bagi bunga hitam kepada si tidak bagi bunga mawar kepada si Laila. Apakah lambang maksudku? Dia bagi anak. Tinggal aja. Ataupun tiba-tiba si Hendy bagi 10 plastik mie kepada si Dersi. Apa maksud tuh? Dia suruh si Dersi makan supaya gemuk. Itu maksud dia tuh. Dan macam putih. Ada buku. Itu perlambangan tuh. Ada lagi kalau dari segi warna, kalau merah berani kan? Hitam? Menawan. Putih? Bersih. Biru? Berani. Keamanan. Berani. Kuning? Semangat. Setia dengan pemimpin. Coklat? Coklat makanan kan? Ada nggak tuh lambang? Ah, itulah contoh lambang. Oke, perlambangan. Oke, ini tidak susah. Peribahasa ada tidak? Simpulan bahasa. Apa lagi? Apa lagi Laila? Simpulan bahasa. Perumpamaan. Kata-kata hikmah. Simpulan bahasa, perumpamaan dengan bidalan, kata-kata hikmah. Simpulan bahasa yang simpel. Buah hati. Apa lagi? Mulut murai. Muka tempikai. Muka apa lagi ya? Telinga nafis. Buaya air. Buaya darat. Buaya darat air. Darat. Oke. Banyak buaya darat. Buaya darat ada di mana? Si Geraldine ini pun boleh jadi buaya darat. Ini silap sekali. Repetisi metafora. Kalau metafora itu apa? Oke, yang selebihnya itu kan kamu rujuk di gaya bahasa ada tuh di buku. Nah, buku ini pun ada, buku si Laila pun ada, buku si Fidayu pun ada tuh semua. Dan perlu kamu ingat, ini kalau satu kali sejak baca tengok sudah boleh hafal, mesti kamu set betul-betul di otak kamu. Karena baca selalu. Dan nilai dan pengajaran. Dalam sebuah novel dia ada nilai dan pengajaran. Itu pun kena hajilah nanti.